الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Бакрул Музанис аьлла, АллахӀ къинхетам бойла цунах: إذا رأيتم الرجل موكلا بعيوب الناس ناسيا لعيبه فاعلموا أنه قد مكر به. Нагахь санна шуна стаг гахь, нехан гӀалатлонаш, нехан сакхташ лоьхуш волавелла, шен сакхташ дицдина, хаалаш цунна баккъалла а мекарло ю шуна йинарг. وقال ابن رجب, иштта Ибн Раджабас аьлла: روي عن بعض السلف أنه قال, вай цхьаболу дика хилла болу салафашкара дийцина: أدركت قوما لم يكن لهم عيوب. Цхьа нах гира суна, цхьа нахана тӀекхиира со. Эцу нехан цхьа а гӀалатлонаш дацара, сакхташ дацара. فذكروا عيوب الناس. Ткъа нехан гӀалатлонаш дийца буьйлабелира уьш. فذكر الناس لهم عيوبا. ТӀаккха нахана гучудевлира церан гӀалатлонаш, ткъа наха хьахийра церан гӀалатлонаш, церан сакхташ а. Иштта аьлла: وأدركت أقواما كانت لهم عيوب فكفوا عن عيوب الناس فنسيت عيوبهم. Я فنسيت عيوبهم. Иштта нах, цхьана нахана тӀекхиира ша цхьана къоман. Церан гӀалатлонаш яра, сакхташ дара церан. Амма нехан сакхташ ца дуьйцура цара. Цундела церан гӀалатлонаш нахана йицъелира. Иштта аьлла Ибн Сиринс: ظلم لأخيك أن تذكر منه أسوأ ما تعلم وتكتم خيره. Ахь хьайн бусалба вешина деш зулам ду хьуна, цунна ахь вон хӀума цуьнгара уггар вон долу хӀума хьаха а деш, цунна дика долу хӀума ахь лачкъадар.